keyo nigo balinsi ya morokerio ya Baibuli. Ine kwa yaiteire kiro monto asense gatomanya tona yaiteire. Mwancho murigerere bwegetaseni kia Ndizi TV na inda asumuru bilio na yaiteire akoretwo mwananchi Sara Nyarangi Ontita rituko ria rero nigo nakwirirwe ika ase ward ya Gachuba egotoka ase bunge ya Kitutu Masaba county ne ya Kisii asina tariro umungino oyo masirita Rubina aende ngototebiara mange ekertogenderete n'umurubirio aratumanya mange ng'anara riaya aetira asubugima bwaye usina ende nara riaya agwetera asubugima bwaye nyora enigang'akirete simi nigamenyete n'omwana oyo mumura wimake 22 kuri ndi nabwata obokong'ugana aria abwasite gochigosanga n'omong'ina Rubina atotebi ng'a naki anyorete omwana oye naki yaikeire mpaka bono iga atari buna abana bande ari nyomba agaiga nyoko igweterio igeteri kona gocha nkuru ase omwana oyo orase erumu yende igo bono ikaranso ike ogendere gotobwatia senchera yoboikerano ebagoteba ng'a botambe omorobire buno oyo ekero kogochera ase embeo naende kwarigereirie mwancho morigereria ekero ogokuneka buno omogusii nabo okorwa obokonyi bwao bonde bwonsi nabo bobosinini nabo bwonchera obogima bwoyo mino igo kabamo naintwe weika omwerio karibu sana mong'ina Rubina. Aiga nao Gachuba ward. Ya no Gachuba ward. Ebitiro ebitirimboko twasugume egari sana. Itiro nkerekere maega. Twasugume egari na ika ne producer ne korko Victor. Twayesugume baka twanyeta bukigoroga. Mpia mana sobole merugwe. Asante asugo twaregania nkamwao. Endrende ningani omenterio yake kero togochaka ali mwancho murigeria kubwatio ranga maino mong'ina Rubina nagendete gwitera mange. Nabokora tebi mwancho murigeria marietao obunokorokwa egere bamanyanga ningotore nera somorobirio yiga karibu sana. Tari ane nkorokuru Rubina kiribotwari. Bono. Seito nerigoma. Oyo birisi inde. No mong'ina Pascalia. Pascalia mbia bale moyo bale na birisi. Birisi na kwetere. Pascalia ere moyare. Mbale ngamo ibole tuseino. Toibole tu abana kianda. Ase nyomba yaitu. Mbonsi bale moyo. Ya batatu bakuri. Okay. Twatigaire batano. Batano mwatigire 6 bono. Kero batatu bakuri. All right. Abaisike mbalenga mole. Twalinga abaisike bane. Nabamura bane. All right. Mbia mona sana. Bono mong'ina Rubina. Ndi kwanyometwe ogacha kwenyora gaiga Gachuba. Omwaka nanyometwe oringe 1993 nari ntogete kenyore eke kia bombeta nkwigete gosoma gosiririkare gwara kanyora omwanji mwabwatana mwachaka obogima nasomete akeigo nasomane tachieti kogenda are natigirete kirasi sana ibere standard 7 eri akare ngio tare kogenderera ebitoki bitarengo gose gwatigirete abande ribaga basome ya ebitoki mbia renge minto bijaigo mbari kwenyara na barobo. Okay. Nga yonyorete omwanjo oyo gagacha gokoreta baka omwaka oyo 1993 chiro kwari gocha gose ne skuru kwari kurugacha rioka ne uniform. Baya nari gocha na uniform. Anti yane nere sogeta ng'ega iga. No nari gocha nacha kumukwani. Tukanyora nororo. Omwaka ona kia kurukwa. Omwaka ona kuruku penalty uturi. All right. Muganjana akakunyoma. Tuganjana akanyoma. Nakie obogima bwarenge abaibuli bae mbarenge moyo ngakieyo. Ngakiye karo nachite nanyorete abaibuli baye bari bonsi. Tugachaka obogima rende. Bono. Boro bwororo. Lakini ndi noe nanyorete tabugati nyomba akanyomba bugate nagasinyi. Agasaiga biri byakare. Rumwe yama. Nabo twamenyete turi buya. Nyasaye agansisi ekero nachite n'omwana enyaroka. Nabwate omwana enyaroka. Bono gaiga nkaba tukaba emyaka 2 ikaera. Mbwate omwana oria enyaroka. Ebitina bigaswa kurwese mama omwabo. Ogontebi nkurarisereria ndi omomura oye. Nkomoteiba minto nainche
tinye manyeti lakini rende ni mndoche ngambi yangoreta kigaki mbuyande konde no mwana lakini bono dinde na imoki bichanja bibiane na kora kinagenda seito ngoika seito na mama minto ntebinga abuno gochikomenya buya bono gogwachiete ngwakorete gwachiete naenda ake kuna achiru mugakoyoru nyuma ontebinje na magoserete gontuomanete nere tukamenya obogima bukana gokong'enchera ekabira eye ande bwaika bwororo bande bwaika bwomapa nagenda omong'ina oyo nyokobiara n'omwana okorora atagete ekero kwamenyire emiaka ebere ekwirinde yaye ni yaye n'omwana atage n'omwana oye rende nere tugacha tukaimoka koruga iga tugatama gochia amasamba tukabere amasamba tugatora echae ang'e emiaka ene naende ende n'omwana oria bweka nigo emiaka yonsi igotora ang'e sita bono tobwati mwana bado yaya enyaroka eyimbwate nyasaye agansisenia 1996 alright nkanyora omwana omomura amina konanyora omwana omomura omong'ina oyo akarwara oyo makobiara bono bono tachieti kogokana buya bwa mwana oria one bokong'u rende akagoka nere emetienyi 5 nomo yoka nere agogete nere agantebinche bitina bono twabwate naye biakorire biaerire ekinatagete nakorire kinarorire mbuya mono lakini akarwara agaika nyasaye akamoira pole asante tugatigara na tata biara twasugumanire omwana oria one ngokina are omomura okinire naende bono nyasaye nari achete gonsiseni 2000 nkanyora oyo orwarete bono konachi komanyora nainche nkarwara bokong'u konde n'omosigo oye narwarete sana kware kumanya inche abanto batebete konya nakure nki kiare gokora imburere ki obwarenge oborwaire boro bono nari gochi nyagitari bwabura lakini ningorete ki nindwarete kware korea korea neyagi nekorora omotu neyagi kerasi paka nabochora nebite mobirone nabamabondoka bono egaikera gingocha komanyora omwana oyo arona arwete bwona nkagenda seito ogachikonyorera ka eyo namusubati omwabo oyo narenga orwarete maate bono gari goikogireka orwarete maate minto bono rende oyo omwabo mugakone kamati yao kamati yane bono gari goikokogireka ko bachakire gokura nainche nakwa tindi konyora nguru ndatirimbokere gochiororo oyo agaikera agantebia orwarire kemuma mono abaire serious bono koraki nabo koenda sino ekoera nabo nkomenyoka goika ngotige naye kunyomba abatari ogende simama omino orendwororo nkakore wiki seito kamati yane egasira nkagenderera kobaka kamwana kakana akanyaroka nakwo omogaka oyo natomete baka seito kagocha kagontebi kemuma okure mama barabwo bakaimoka korwa seito bagacha bagantebi naende okengonge egetondo naende ntokoimoki getondo kende tokoreki toire tiga togende ntu tweka egere twakakise bagacha bagaikera ira bakanyora okure naende bakamana gochigocha rituko ria ogotugutu rituko akare gotugutu omorogo boi mama bakarwa nainche nari nkare koibora kabono riri kamati yago kweniwa nainche nkoibora nkare nario konyora omwana oyo kabira orwarete oyo kona kobuga koruma oyo kona kobuga koruma bono konachi komoiborera nkamoiborera seito naende yarenge botuko akorwa seito gochichi nyagitari ng'are nkaiborera nyomba kero nanyorera nyomba omware nkoma nyomba tore na mama nechianti chiane ibere abu seito bagoita ono omwana bakonyora omwana are neriseri erimo eririnde engoro yoke ekoreta ki ereime mambi yaye bakamoimoki bakamoira keroka nyagitari abanyagitari bakeroka bagacheki omwana oyo bakamotebia mbuyare riso gicha ndichi koreta obobeime ndibwati bokong'u eririnde gicha riro iga iboru kabwate omochando bweriso iga iboru kabwate omochando bona ande mama bakona gwakesa bunaki oborwaire bori bwana arwarete nabo bwoiranete enda bogachi gwakegiti omwana
bono tugasinyo ntwanyora ichibu na banyagitari mbachieti goto ichibu bagatotebi genda morera omwana oyi igo lakini mokorora rise riritayo rikoba bobe nandi mumuirani ntuchieti korora mochando ribwaterende tukanyora nabo kuri kunega kwanyora nengoro yoke ekorete ki ere imendi so ndiatungete nkana korera omwana oyo nkomorera rioka igaike emetienyi 10 Elino iranete koruse ino gacha buga. Bono ninchite ngoyu koruse ito ngacha. Tukanakorera omwana oyo tukanakomorera rende kunate bukurunya gitari gari keroka ngacha ngarese mugakone guna twamwirite gitari lakini burende buna twatebete. Era taruchi bube bonde bwese. Ateba ntintu natagete no mwana nande nakorire ki. Na nyorire tayari basa koire. Na buga butokurenda. Tukagendera kurenda omwana oyo turi buya. Tukuna kurima mugondo tugakora ibintu bitu rende tukumuragireria paka bono agaikira chingaki cy'uguisaranza agakora engaki sana y'uguikaranza na babetange emyaka 2 ataraikaranza tugucha kuburi naki ngikiagera omwana oyo togotereka onakugwa igo bono mbuya karirende ande tugocha Kenya gitari nere ya igore tumuturumesi moina abona tukumuira bagototebi yaya abana mbali bagotebana nkumuborie nabonda nje ngabana mbali bagotebana egekogera kanyaro kakakane kero nakanyorete karo kwiga atarite bwango lakini kagakore myaka 3 lino litakoretiki litaiyo munwa enkumutuma ndonsi piorete egento lakini lino ndikoretiki ndiyo munwa ngairanda ake noyo nabarabe agachaka baka tukanyoro soire guikaranza bono agaikira omwaka wa 3 agasoa kwagura nenda enda bona gutierenda yoka nabago ikaro kuna gukwana oja bakasore biroka muna nari kuna usibichi yanga isika bwagura nenda bakoikesende bono kuyachi kuike myaka 10 okwagura kuri kokasinya ngakyo kwagura kurende gwasinya eitane elise lirinde lyakorekanire nkubora boria rotingireti gaki omwana one kanye nkwagurare rero bwangire tugochiko muchengi negento tukumubugiri none bibungu iga tari kurambari abwate bono naki tugasinywa ngotogote uno kirete naende nyagitari yaiguru muturumesi ochoiro omwana oyo ororo omanyagitari oyo ngo tiriare na maiso otirio mobero omogima bwabana ntuchietigo sira kiara tukaimoka n'omwana oyo tukamoira moturumesi omong'ina Robina nteto bwatera abo kero mwachire moturumesi mochikorora ng'anshidaki omwana abwate mwanchi murigereria turi n'omong'ina Robina agendete gota omogano igoro y'omwana oye bono igo bwate emyaka 22 kore ndo igwete ng'anero yuko na kubuga igo nyomba mpaka omong'ina gakwira nango totebiare ng'anshidaki achete igatuka aende nikiagendete kurinda omwana oyo mpaka bonega tobese gosuka enero Ndizi TV obwansu obwomugusi Ndizi TV obwansu bwomugusi nigo bono yakionikirudekerene negokurengera chibiche chinkia nabwo chinkeno nukukigima nabwo gotonyora asorogonkor bwogusi neji county chitoetanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore irio yao igo yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bwomugusi enyagitari ya World Fit Health Center iye gutoka imijumu chokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwaria marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia.
So ekero omonto agochia nyagitari yaito ntuto make sure nga twapimira omurwaire buya twakorere diagnosis boigo mbabwato bokoreri bonde buna general consultation okolengwa ase laboratory nutrition services nutritional assessment weight management sports nutrition natural and organic eating plant-based nutrition nobondo bonge. So nakito kero omonto achira obisi yaito toko make sure nga twamuadvise nutritionally ngakia koirena ngakia guitanga kurukoso konyora amarwaire itogotumia amario ga kawaida aitogotera tukuruka na conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids nandi twamanya gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Walfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ndizi TV. Ubwansu bw'omuguzi. Mbiamo nendo mwanchu muligeli ogendete gutubwatia inche amo no mungina Robina ogendete gutwa mange igoro y'omugano bw'omwana oye mweto mungina gutakoibura omwana oye buya natatware liso bunerio osoma buna abana bande nero chawekonya sobugima bwae komenya nyomba no mwana oye omumura nero kumukorera kireginto ngototebiare singencho iganga buna musio yani tamaiti kia okora igobona na mabero mwanchu muliya karato gendere teiga namba yo mungina Robina nere gabwo ase TV yao naboko mwakera naboko mutumira kende gionsi nera agendere kuna gusira omwana oye kurinde ngo ikatore asali kubolia gochaga bwa soro mwanchu muligereria byamana sana nendo mungina Robina asobwango mugaika muturumesi nyagitari nakimunyagitari abatebeti munyagitari yo muturumesi agaturikira rirube agatetebi togenda busongo tukaenda busongo nabo tuchiete wiki ngima kera rituko tugutokanya umunyagitari uri kurukutogita maturi togita maturi agototebi nje tindi gutiri na bana aba tigamba rikire rirube muri gitogita abunga tukari gitogita abunga togita abunga itugacha komanyora rituko ria chuma tuchiete busongo kera rituko kuru Jumatatu baka tugacha konyora togita abunga chuma togita abunga nari arigiretie omwana oyo agatetebi tinkunyara omwana oyo bono Muiri Kenyatta tugata tukarigie ebitoki bikaiga tugasangi usuna seito bagatutangira tukaira omwana oyo Kenyatta elimo muri ominto naro omwabu mugaka ono ringe narubi noyo ominto narenge narubi tukagenda bakona barubu bagansira tukaira omwana oyo Kenyatta Kenyatta ekero bamupima omubere bagateba mbiyari tukubaburire enda amaiso rindi bagotuteba intu ntori gotiri na amaiso bagotorikera rirube naende tugocha kogenda Kikuyu tukumuira Kikuyu abwe gambiti inkamenya omutienyi omugima nimenyete intamenyete nyagitari lakini nkoru mwamumuro omuntu nagenda abu Kikuyu unagontere gitireni omwari pito kaganya omusongo agacha kumupima bweka omusongo agateba ekerore kerige korora ime kia liso yasalikire nke iyo bono elirinde naende nke iyo bono omwana oyo genda atakeire genda mamorera igo tobasa kochaka kuna kotiringa chibese kumuira ndonse so mobiroro twamachakiri twanyarire mbuyari lakini bono eliso rirorio takorora igo okogenda omorere aike emiaka 15 kagoika 15 tokonyora ngokwana ari tuti tokoe chifairi oitori torore skuru arabekwe korweri tachieti gokwana tari gokwana gento koigwa ntori koigwana kende tikeyo ande karona chiko moira ni bagante biuta kunyarikana kai
Ekora tabwati maiso. Tabwati monwa. Ogokwana. Neri ogitwago na gwake rito. Nabo buno igwete igo inare nkwana yaye igo. Bono kende ngiyora amatebi bono inche buna intingina. Tindi komanya nkiatagete. Gotatigarende bono buna mone genta amenyarta echae. Naende ndite ngiyora amoe. Goko moembe tuache tukora amoere bikombo bwate kombe kyotaburana. Oruta isi. Tugate gochaka igente kana nagatagete tukarigie magi. Twamoere magi nere yekuguru 50. Twamoere rero. Akara anywera amatuka amake. Oikire magi eyo nyatire. Twamanyire igo naende yake yakeire. Twarigire bone yenene. Rero nera konywera. Echae yeta iyo. Ntubwate marembe. Bukima tari kuri bintu bende marabuoni entindagira chinde. Yaya. Obukuma barabungo lyare. Naende bono tokumurageria. Mukumurageria? Tokumurageria buno omwana. Ogotosa n'omusori kwamurageria. Alafu emyaka erenga ikire bono? Bono igo ikire 2023. Igo bono 2023. Iga emyaka 23 bono igagenderete. Mumuraga ngo okari esukuru bono iga. Bono. Ne ekero ogendete kumurinda iga ngutumeka ari chinguru nkorwani aro omonto. Omonto aro tari kogwaka. Lakini inche iroka nsoke, indua nsoke, ngocha nyore ngera atagete ng'ana atebanire chinsa. Nabakogwaka baba. Nabagokoruta. Tinkwayerera komoigorera korugabo. Riorinda igore kimbwate echae rikoboko. Bono igambegete chitamos ibere chokoni. Nebirika. Mobekerete echae yaye bono nonye na akamwana aka gake gakomoru nyuma. Kakare grade 5 boniga. Nabamanyete ng'echae ine yabirisi. Taikonyu. Taikonyu yaye. Takonyu yaye. Nabo motebetiri okang'a buno ogocha koranyore nyana asuka nachire korigeri gose na akang'ombe ubi. Abatindi gosuka. Oito okonyara gosuka. Buna ngosuka gose munande chokoni gose ndiko. Onye tata omwabo taiya. Moito tari gokora noro mmetienye ebere. Konyo tandora. Chitageka isano. Namagoko. Namagoko kata tana kori mukwanera nkuigwara aro gose. Ase intu inche bono na tata omwabo. Nabo tokoigwa bono na intu tokomachiko. Goteba buna nkuigware. Gekogera aye bono igonya na inche no inche namoire echae. Onyuro igotire. Nindangeria. Ninkoraki. Ning'ebereria. Abakona gosekabo. Tagocha. Lakini gokonyora ore njara. Aronyi gore gesiri ekyo. Motebi inchu bakachokoni onywe echae. Chitageka isano. Ochire. Oigere gokiaye ngere chokoni onda taikaranso. Ogocha nanda koimukia aro korugora. Onywe echae ikagokora gosoragira. Bono buna mambi gakonywa echae. Rinda atakomogati. Rinda atakerindas. Ine ndagira yae tokumochenji goetani. Rindas uso mugati nechisaini agokora. Tari gokora kende kionsi. Echae riokomoa oumuransi. Bono. Abu no kororera ng'atatageti bono chae. Tatageti chae yoka. Onye tobwatie mabere nakio gokora. Turungi takonyu. Tana konyu turungi, tana konyu rungori. Ya tari konyu. Pole sana mongina Robina. Ekine kibarua egekong'u manchu murigereria kibarua egekong'u ase omong'ina bono egobidi ikaranse nyomba. Igo tari gotumeka nguru no into natumenya koru nyomba. Kominyoki igoro gutago kominyoki ekera igotete. Na ataigota tari gokominyokia. Iga gocha gokonyora gotiokerere agotiokerere mokoigwana. Moteigwana neti amanyinga agokombogori iga no koboko agosuguma esiko asieke. Narire narora minyoka gocha kari bosa. Mbosa. Chianga korusi. Chianga korusi mbwe korusi. Bono. Osena bakorusi goso chitandurana. Bono. Ekine getire ekong'u. Ngo bakorara komo nyomba abono kumurinda butuko gosomo gosieka nakimoko nakingase oburendi bwae mbombo ikiranete. Bono gembeterere tino omenyete nyomba. Igo omenyete erumu ya mate na era omenyete erumu ya rugoro. Egekogera botuko torenda ine bunembe baneke moni. Ya ngosokare gosubwoga na barasoke nye omachani orare na bagosoka soka isikachi gotara. Bono. Una bono gwasieka iga na igore gosenchera nero okobunga egere tanya. Igo nkomobungera. Igo nkomobungera bono iga buna na mubeka gochiari igo mbungete cha etirisane nekeburi. Nande gocha buna nasoka nabeke echabia. Bono.
Okay. Igoraro ngotakari kurina no irongo. Ngorinare. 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 Eva. Wah, kwangera. Natige kombetereria tinkobera are. Nabera ange buna kero kende nachire ndoche nachiete kurigia amache. Ngotigocha nyora asuguna ini kurwa burongo igoro. Wah. Igoro nabagani ngocha bari nyombe ye gose bakoba nona basani no bwatera ubini. Mbaiyo bang'angire bagoteba nabono nabo baracheche emisiache kubaita. Okay. Pole sana. Ninganetie ase eng'encho buna gwatweresere igo endagera yaye ekonyora na eshida onyete iyo igwete na barakorwani gose gwake naende tari gokoibaga bono ndochi korigi tata mwabere ngasikia gokora. Tata omwabo tabwati gasi enda gokora na oboremi bwa mogondo tu. Ere nkoragokonya are komorenda gose kare otete kogenda esabari naki ogokora? Inche bono timbwati chingaki nagenda esabari kogenda esabari igo narwara abere isiko iga iga nsibe tata omwabo isika ndosie echae ebipimo namanyete buna akomoa. Ase bono ng'ai okorusia amabere ng'ombe ogokama gose? Ase bono iga eyane yanyora eying'eire sagari yanyora yakorire wiki isato lakini rende tari komoisana tayari naende ndigete naende origete ase eng'encho echae nere endagera yaye. echae mono nere endagera yaye naye narora ng'a kero kende obimbete bono amagoro naye nore buya boriga? yaya amagoro ane na inche gagoika chingaki abimba nabakobimba anyunyunta sana bono neyemba ere egasi enkong'u na ebitoki buna bitaiyo buna bono omorakero gocha mogondo noo konya tosemereti ebinto biomete bikauma pa bono mbono naende mbura ekonagotwa. mbono ekonagotwa torore tosabe nyasaye bokong'u gose na ebirani egere togenderere konyora. Pole sana omong'ina Robina. Bono timanyete ng'a gose nkoborikie oratware gocha ase omogusi omino origererete ekiagera na abange bakobwati omorobori oyo nayeteire amaene nogenderete koyaetera onye bono tarabwena igo nabenga ng'a obogima bwago bwensi na obwa James igo mogocha korendana mpaka omwario ase kende gionsi kerabere gose ase Nyasaye araikerania ogwancha kwaye. Gaki bono rende gote karo ororo bono gaki gikwairwa na Nyasaye nonyare gotuguta tokonyara tokonyara gotuguta naki ntakerete ng'a okwane na omwancho omorigerera kero kende mbakonyi bwange enchoki oragania abagusi ba minto bagokonya nonya ebinto bikong'ete enchera nero oragani ng'a nare konyora bokonyi bonga iga nyago gosumera na James igo ndagoke ki naki ekerenga kia omorobori gaki bono inche rigereria ekamera eri igari ekindasaba abagusi ba minto nimbwate obokong'u gaki kamoranche oyo obwate ogwancha kwa omoyo oyomo monkonye amabere mono amabere naro anchandete igo bono egento nateba amabere gote na eng'ombe eki gaki naki ndagani monkonye eng'ombe engiya ndanyoria ngokama egere rende nakomosira chingaki are moyo naende ngosaba omorigereri ondigereretie ase etv omwana oyone nimwanchete naende oikire chingaki atagete koba abanto gaki na inche nkonagotebia oyo ore omorigereri ominto ondigereretie gaki mondorere omosubati omuya oywo torache tobwaterane egere ansire esi na inche ntore omosigo moke pole gaki tobwaterane omosubati ore na bana nonyora ore na bana ninyora ore na abana babere gaki gicha acha amoremereri egere tobwaterane rika tingomorusi moyo egekogera timanyeti ng'aki Nyasaye among'ete nabo ndanyore ang'eta nteme tinkomanya egekogera omonto iroka bare koigwana makong'u nenyaroka eyane yarenge enene agacha nene Nyasaye akamoira gaki. Pole gaki igo otigarete na abana batato bono ntigarete na abana batato abamurabuka Nyasaye naigwe ekirero kiao naye gose nokonyeke moibori ekero oigwete omwana ogo akona kwogama abo akorusia eriogi nabo amabere amanene ase moibori omong'ina mono roche nere gokora kera egento ase omwana oye egento asabire anyore amabere ekiagera nare akomoa eywo nere endagera ya James namba omong'ina oywo nere nsabwo ase etv yao nabo okomwakera nabo okomotarera gocha iga gachuba egere orore ng'a naki achandegete omong'ina nokoegena gwaito ng'a Nyasaye nakore egekone egere onyore amachibu ase obwango
Mbiyama na sugutwarigania Nyasaye na gwanchite na nabwate sababu akoerete mwana James ogendere kumushugurikira bakabono iga. Mbiyama asiasa. Mwanchu murigereria timbwate kindamente ikinda arusie ogosaba kumungina Robina wa kwigure nekirenga ky'umurubiri oyo ekaro yo mina sabire gocha kiri ukonyara na bokumwiraniria gwetera se namba yesimi muswati onde bwensi oregabo obwata abana babiri baba bamura baba baiseke ninchugocha okonyo mungina Robina naye bwenyorere enka yao egero mokonyo musigo anyare ko bagakurinda se gakimya kemerongo 23 wikachinga kichinde naende nigo narenge ward ya Gachuba asebunge ya Kitutu Masaba county ne ya Kisii nchini gonkuru kwa Sara Nyarangi Ontita ande botambe nigo bagoteba koramaya ogende